Dokumenti Moldova devletin üüretim ministerliin milletlärarası ilişkileri izmetin başı İvan Duminika açıkladı. Gagauz dilin tutturulmasını hem çalıştırmak neetlerini geçirmää deyni oluşları belli etti hem mehanizmaları. В августе программа предусматривает, мы делаем впервые курсы по истории. Hep ölä avgust ayında gagauz dili üüredicilerinä deyni gagauz halkın istoriya, tradiţiya hem kultura predmetindä kurslar geçeceklär. Devlet bu uura 160 bin ley kararladı. Bundan kaarä üüredicilerä deyni kurslar Türkiye devletindä neetli. Обмен опытом, поездка преподавателей в Турцию. Millet planın önemliini hem gagauz dilin ilerlemesindä Gagauziyanın üüretim bakanı Natalya Kristeva belli etti. Onun laflarına görä, dokumentin çalıştırılması verecek kolaylıı gagauz dilini devlet uurunda ilerletmää. Надо признать, что на протяжении многих лет гагаузский язык в школе рассматривался как родной и рассматривается и активно используемый. Однако реальность... Gagauz dili yıllarca okullarda predmet gibi üürendi. Diil nicä ana dili. Biz duyêrız, ani zaman diişildi, uşaklar uşak başçalarına bilgisiz gelerlär. Onnarın lafetmäk sözü yok. Okullarda da ana dilini predmet gibi üürenerlär. Umut ederiz, ani var olan plan gagauz dilin üüredilmesini taa üüsek uura çıkaracek. В результате учащиеся осваивают гагаузский язык как учебный предмет, но не начинают свободно на нём говорить. Plan hep ölä Komrat devlet universitetinnän hem bilim aaraştırmak merkezinnän birliktä çalıştırılacek. Biz lääzım sizinnän barabar düşünelim, nesoy yapmaa bu işleri, ani hem kısa zamanda bizim uşaklar kendi dilindä lafetsinnär. Kendi dilini herzaman sevsinnär, beensinnär da utanmasınnar lafetmää o dildä. Bilim merkezi, Kultura bakannıı, Üüretim bakannıı, Komrat devlet universiteti hem dä bizim kolleclerimiz, hepsi üüreder gagauz dilini. Hepsimiz biz uuraşêrız gagauz dili ilerlesin. Ama bugünkü olay pek meraklı, nedän? Ani bizim Moldova Eğitim hem dä Aaraştırma bakannıı yaptı pek büük bir iş. Hepsimizi birleştirdi bir araya. Bu zamana kadar hepsimiz aramızda hep meraklanardık dartışmaa, kim taa islää yapêr kendi işini. Ama önemli diil bu iş yapmaa. Önemli her yapan işi birleştirmää da gerçektän artık diil lafetmää, ama çıkarmaa bu işi üzä, ki uşaklarımız bu tartışmayı diil dä yaptığımız işimizi örnek alsınnar, üürensinnär. Bekleniler, ani 2026-cı, 27-ci yıllarda millet planına görä gagauz dilin statusu büüyecek, kullanılması da genişlenecek. Svetlana Dimitroglu, Vlad Tabaçuk, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.